Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjupon. Middle to Karbi langpi akimi dem ke tengji aphanpura rat pen chingke je thanpon. Lason si mati jongni phain kora ke thom arni anar lopor phai khrehinia por pen chinthong constituency morin to be arong basapo aboha alongsi ko anma land compensation apharman kichun kedoma chingki je thanpon. Bangso land compensation first list ateng pen agreement kache tok ahut amount kache theklong ateng si nilitum ki tangka chilong vek nangji sika isita nangkom longli chilong vek nangji so cheng la pen chinthong constituency ke parlo middle to Karbi langpi dem akimi ke tengji along parai harai pen kadokawe don pharo hinira hini atum longle ke konatum rat athengno lamthe ke paklang ateng ki lapu henlo land compensation atangka jongsi akimi second list abang pirong longle kawe pin atum aphan pipon bor idet pulote ladang dem ke tengji adim nelitum ke longle nang tek thek the lapen jongsi patoi te pen ke klembor idet pulote rat thortak pen kache song doji pusi rat pen lamthe paklang por bang swalong alohi sarpo chinthong MSC sitame chetong dun lapen haladak arat aphan ko son ben si kimi ke chokji lapen rat atum aphan ko pini kasik sak dokok sitame rat along MSC abijit kro sitame cherap dun popu lamchak chipi dekang lasirat atum karjulong atengki angtan amunit kache jogdun dopi lasi lahai angtan pen nang kache jogdun abangki chokchi rat atum chekroi thekhe lapen alis along pen ingthan nangji bu rong arat atum pen sitame MSC athengno lamthi thandun ruinti Wothatlang sopen Hemari Bongrung Karbi Anglong News Pinili nangka humri kilo pulo je dak dem ke tengi po alam do te la so dem ke tengi lo bang nili humosti tanang humri dun lo la si kumara long le sikidun ma kumara long le sikidun dema la pen rong ko an ma halai phanang ka humri phan sigela Tante sarla dak bangke Islam angtan pen menit tenta dan si jogundu sia rong ada rong sor bangke che than pri la suputhak nang lihin pen ko an chini dun lo angtan pen ke no namat ke ave pusi nini pen ke chini dun athe chinthong asorta dak ke chinthong sor det si kedo mate kumane ha di fosor si dak nang du ko pu la son ke ave bo rong sorta chu chini yimi me mate kumane ha hamren men ke bang dak nang du ko pola hal he ke ave ji me Sitame kumane aku pen nang dudun ko non ke chinthong sorta esondo bothalang suke dama tum tadu hala tumba along le dokogima hala e phanchol sitame non amat ke chinthong sor along le do an ke chinthong sor si kelong to tante sarla dak yong si mo man ne yong si angtan menit pe yong si nang si jogdun pulute nang li tum hen pen kupisi ne sai deng pon pola tum phan i humu pen da than mo de tanamunit apota bang chorlok along le avret bekam Tante sarla dak bangke dak morin tu arong ve bangke puta beneficiary ari deng jelong de lang la suputhak ku pi posi long de la suri ari kilometer milita la so apot ki pinisi kachini teng ku pinisi dak ke do ka be mat milita nangelang la apot milita station lang Sirkang nep along kedo Simonjer Children Park ningkan phokechok ketalon pon Dipu Pirbi Market along kedo Karbi store owner mate Moniram Hansela pen Sima BP asupi Simonjer Hansepi amen pen Dipu Medical College adong Sirkang nep ward lakhapli along Osomar atum ke pajui adi Simonjer Children Park pu amen irponsi kedamtang surihini rakhrener ke mati jonga chi kloni phaing kora ke thom arni ingpu ponsi pini surihini ra ingkora ke thom mati jongni phaing kora ke thom arni anke ningkan pho arta nangchok si Simonjer Hansepi ari dengpen him ke dok sitame ing than ponlu Simonjer Children Park ahem phu Moniram Hansepen kaningje pon atengki munit atum ninghang pulote ke claim ke dam un asai ave kaselet aphan aphibi koklo pulote maduta ke claim un aja kongdo nili mithang jongjung ale kilongji aphan le bangswa garden kangpu pon kali nililong sai nangka cherap nangka charli dun bangkre hini so se Karbi au somar atum nangkereng dun lahen lo nili ke mangposi alangli pen ningje pon Lasi nangli tum jong si bangso Simonjer Children Park along humri dam delang pulote humri dam tami lapen nangli jerpo jerpi kalite family pen kijoi damji jong si kamathado pulote humri dam tami
kecho kijun ason do an ki mithang si chepon nangji bonta gas pen chenglo jotun chodang aphule long thu hai hui joy ke pen war sailong ponji puta puthot pachini pon kalau dipingan ingkan pok cok lo tema asom bong bepar long angsia bepar lo tema tang sia bisnis lo kami rat panda ingsi somar tumhan puno ki ju din lo ke mane angsia kerap lo la so kam long ki sungi boy ki dulu tema si bepar aja bepar long kami cepat tu grup lu prote ichur bang abida abida asli tum kami somar tumben ba sop pen cerap citu pen si tum lanin kan po angbong pus kami itu angge body pon lo kami seni panke aben body aku body pon bom ji ningkan hongbang kidu kisung apen kejoy kilo cetang labang soga kisung abangke kejoy bangke kompik tema dake tum kela lang kipi bisi koi inglong atak la dake si ciri kangne pula gitu long kela bhari anglong aja kada si lang pini kipi bangke tom kontinu lo pinang lang jong sidang ani bang jong sidang ni thomang bong pen lang kipi lo bote mir hai hui tame iti hai hui son si ke teglong asia time bang ke kai kita cikinan kok isung bang ke dopik he tame si body pon bom itu labang soga dan kampu menan ali semua ali kubangke tangka ma habang kali lo he ini ngicing sam je munitung bang lo tela dak ili tum han mane bang kan pele bang kustami ili tum hanang punong ke Karbi Anglong kami ngong ke develop ulo kusinong ke bang na tan lo asona kelang dim do lo mane sora taksi tum council ben kustami menang an kam kempon lo hedi ho tekonong la si ning samulo asni tum kustami anki mane cerap citudun so council kan mai Karbi Anglong pan cerap citudun asona tema ili tum han ben kustami anki bot ipon lo palang mesen ya pan anki cleanness ka kuri pon il he clean he clean ke min ke garden mang cleanness bang important lo asi mir kengpi tengbrang logote la long cleanness ta bhi important lo rule lo labang soga dan long nang along la council apen laksan cerap citu la penang tum long nang tum kirap pachanan lo peson la pen kirap pun cetang lalu cerap itu ke avi puta puno na he dolo pustame la hai non meri hing pini pustame ba street light tame in silong lo apena sona taxi la non waiting seat pustame council pen sila ta na kipon lo asi towar pini pustame non satum la kon mom non lai ke he towar pini ni ke he pustame an ka kerap ke long lo jongjung kan pulit list tame rat pen pustame towar pini bangke long kon mom lo kusumana facility bangke he lasan la Osomar ke jadi matla children park claim ti ladak penta tangka sikai sihni kibang abar side du tu nang labang so kimatha Rangsali KSA atum pen cepator piponsi kaprek state along football pathudun atum aphan karchupo Lakhain korat Rogdwar bagor MSC constituency hangkang Rangsali KSA sub branch atum pen cepator piponsi kaprek state football pathudun atum aphan Rangsali football team atum aphan karchupo Munit akai alongki education anathu pen kaprek sitami kecharli pon akenang sot lason si Rangsali risomar atum education ahin pen kaprek anathu mate kapathu anathu aningke hang parpik ajok ladak tebok het numaligar refinery limited alongsi football coaching endun bomlo lapen ke mesian si coach atum thekmuchot theklongsi selection sitami longdunlo lapen 7% player atum ke selection sitami chepalongdun lake Starvin Hanse under 15 years Watson Crow under 17 years Akash Lohar under 15 years Longri Hanse under 15 years Longchari Lekthe under 17 years Longsodar Terang under 19 years Risim Terang under 17 years la alangli tumsi selection chepalongdunlo la si Halloween mate kaprek state along sitami kapathu dun bom lake Madhya Pradesh state game Delhi friendly match Gandhigar challenger Silchar youth league Lahaya long anki pathudon long et lolapet non prabjin pen ke pathudon thunangji lake Goa along All India Football Federation AIFF along sitami pathudon long po lapen ki Mumbai along sitami Youth League under 17 along sitami pathudun long po lasi ke dam ke bang anki Numaligar Refinery Limited Club Pensi Piponla po sitami pocket money ki donangji lasi local MSC mate education Richard tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atuma phan nangrap dun bek thapusi choning riponlu
Lapen ki Dwarbagori constituency a sorchotle labang sonong ke doji kali lake Karbi Anglong angkang pi aphansi nongmi wanpi po puta hawar arata tumpen ningje pon lasi Karbi Anglong autonomous council kachari atuma phanta choning ripon kelang kechari dunji aphan laso puthak ethetheni ke thanjalam ke lapulo mane silang damlo pulote ilutum aprang ke ilutum rangsali ria pulote munitum kisimana munitum tame rangsali kunarlo puatum dana kajuta dodo laben kachini nisi ong lasi non isi bange chorodamlo osomar phandame chorodamlo nitum lapen hadak central regional committee tum phansame chorolo alang tum same ladak nang labangso akes nang ke sengben same nilutum rong stame kwani osomar tuman stame penangan ge kaching thura dolo lapen kapur hida dolo lapen alang litum sport hin stame non anabangke pudamlo pulote itum rangsali dwarbogori ria ke itum pualang litum pen mumartum kwana ilitum ledunde pin adimta alang litum pathudun long lo lapen finance mission lo lasi nilitum bange ningking sam dun piklo lasi un pulote nilitum bange la ansu sesi akerap bange nitum bange boridun thupo Itulah mumartum non ke ne goa non latum next goa dam thupo lasi si nilitum kes rangsali sub branch me kachuning ridai ke la hanlo mane non lo na dena kai ke ilitum adem ke plang u puta gali mapak se tame lasi cm phans tame em phans tame isi kachunung ridai ke la lo alang litum non goa dam po lasi apia po tum tame la putang kama ki ong o ke kali lasi kopeni ningkang sampen lapu nang litum ningkang sampen jung si nang litum aphan masap o wet tame alang litum phan akerap tun ki pg phansi nilo no kes hitpen chuning rilo ke Vinson Crow la peneli ladak rangsali sub branch long president or pusini leklame guamlo